Tua hi Moreh a ipi kijoh pan tam ga ve u hitin. Donkho, watermelon akijoh pan kit tai. Chuko bank mai a ko cha watermelon. Number 2 gate langa jong akijoh in. Chai bazar sunga hin. Chilai hi Subhas Bhaiya. Kisel hi tang. Subhas Bhaiya hin, ama hin. Akisel nalai, akisel chai tai. Chai phai lang hon akichoh uva. Tun Donkho kijohna mun ho chu ga ve tau hite. Subhas, kya hai? Watermelon ka hai na? Ek mein kitna deta hai wo watermelon? 250. Ab kha liya? मज़ा है क्या? मज़ा है। ठीक है, ठीक है। अभी भी गाड़ी में भी डाला है ना? कैसा है आप? ठीक है। Hello बोलो। Hello. Hi everyone. Everyone. Hi everything बोलो। Hi everything. ये सुभाष भैया है, मेरा दोस्त है ये। Moreh a jong na season kichai got ta tua hi. Tua hi nupi hon Donkho abol pan kit u tai watermelon. Alit thei dan nan hi o. Hilang hi malhom cha cha na kichoh uva le Lamka lang phai lang lhun teng le double profit na mu diu hi. Ijat na khoh ta mo tuni? Jang jani. Jani. Khat a ijat hei pum khat a? 300. 300 na. Aman lhom pen ijat a ni pi thei dia ha? 250. 250. Nang a jong ja ho mai nu nang a. Hilang a to ho khula no na ju lo ho mo. Oh. Hichi hi Donkho. A color jong green loi um a. Chilang khu akang loi um a. Chopi kg ijat dei te o lin thei ni na. Kg 15, 12 lang he ti ve khat a hi. Inko khat in nop tah a ne khom thei he. Nao nang jong ajo ana jao ham? Nangni jong ajo nei hon e, acho di nei hon ama? Nangni jong lham a ha jon teni na. Khat ve ana jao ta lou video a chu na. Donkho tham ngap ho la. Ei le atha hat sisi neu chu na. Amaho jong la group ho khu tha nei lou. Dom, dom, dom. Nangni khangthah pen teni na dop jou lou na, chilang a ve tang o. Aha jo ni u chu no na. Chapang ho sol doh tau te da. Sir Robin, ICP chairman pang Donkho hung kicho o. ICP manager pa. No chu ipi na thim don u ha, bottle a um chu, ju toh kilou thim thim e. Chaphan na. Tui de. Moreh a hi ju di um um kum he, jong lha kichei le Donkho. Donkho kichei ting le ipi ti dem? Hai na. Hai um kit. Hai kichei le apple hi kit long. Tuni jan kho ta va mo mo mo. In va kichi lou chu. Acho hi atam jo Lamka lang toh phai lang ho ve tu na. Cho hi Donkho lin a lin thei. Donkho kicho vo, Lamka lang ho ni vam, phai lang ho ni vam. Marriage party, Tengnoupal a chi ho ve ta. Lamka lang Kangpokpi langa Donkho kimu nai lou na. Man lhom cha cha na pi diu chu, na kicho va le. I beh le kihe ham o? I beh le kihe ham o, hoi hoi la. Donkho, Donkho, watermelon. Ju Tuna khat ve kit taute, ama jong hi mi min ahin, Pallel a pat a Moreh a Donkho chu ahung hi. Nanao, ti bolo. Hi, ti ta. Hi, USB, ti ta. Chilanga nute hi kol ju jong ahe u. Donkho jong aju u. Akilusi thou ve. Tuni jan a kho tave. Kho ni jai vel na kho ji ve ni khat le. Amo kho. China teni hi injo a jam mang teni chu jong la na tham ke don ta hi. Apun pun in chu on tong hi chan khat ipi din ti ono. Me ding ta na. Advertise bon to Moreh jong la chon na. Me ding ta na. Adang sin a kho cha hon ta. Asen sin hon to sum ijat na mu nei tunia. Nang la. 2500 tina chu na. Te ka te kei ho doctor a natong ho to. Government natong ho sanga sum na tam mu lou chu ni khala na. Ei vanga chi jong la kichei phat le, Donkho hung pot in tin na. Cheo phat le ipi hung pot kit dem. Hai kit na. Hai kichei phat le. Apple aban le. Ipi ta orange ko ipi ta. Komla na. Ama hi akilusi nu. Donkho jong aju. Kol ju jong ahe. Sum alom lama mu ta hi ma hin. Na khat khat vein va dong. Hitin bolo. CDM na. Chilanga ho vang hin jonglha toh Donkho ju, aju khom na nu e. A thim kei ve, a chala u ve mo. Anei ho jong ha hoi teu. Bazar langa khun Donkho lei lei jo uva na. No hin. Jonglha hung na jo u na. Ijat na kho ta mo tunia. Tunia e 20,000 ding te ka kho te. No sa dan dan hi cha nupi hoi. Ludo jong ga kichim kit u cha ve tau cha ludo. Chang i sum a lo diu. Donkho jong aju diu, jonglha hung ju diu. Ma jon kai diu ei ta mo va. Ama hung na ju thau o. Ijat man ham o. Lakh ni ham khat na he. Lakh ni na. Ka man tam be se. Ai, ka ba. Ama hi ke ya yang sa se. Ludo kichip puma. Donkho ju u. Aban le jonglha jong aju kit u. Nom asa ve. Amaho hi ani khutao ni khat le 3000 4000 hi. Nangho government officer, nangho doctor a natong ho sanga amaho hin sum atam mo jo he. Amaho hi. Ludo ang khu khat tung kit ding. Sum amu kit ding he. Moreh hi ti he, chi kichai phat le, aban ban a ju diu mum kum hi. Atha si sin bu angol. Nunga koi tabang Moreh ang jinei. Leo chun an na ngol lou lou ta chu. Moreh nunga ho kipui lou chun na, achang pang hi ta. Ai lou le, Moreh nunga ho bel vin ti dan chu na. Moreh nunga ho nan bel chu hi chu Moreh nunga ho ki ha. Bu kingol poi ne di kimu jing e na, to di dim se de. Mi thase ho boin bu ngol u he. Athase khat na kipui lut le vang chu na ngol kit tho tho di. Athase khat kipui lut le. Aji, aji ngoi thei poi. Aphai, phai, hapan vo, hapan vo. Jong le dukan in hung kit tauvin tia nunga khat le. Chi bazar lam polong jut na hin. Jonglha dimset, chila hi phai langa kipoh jiuva. Aban le, akijuh son kit jiu hi. Nikhat le chi tabang gari hi, 100 bel chin te na, 100 bel hin te. Chila maha jong na khu. Jonglha na li gam tau. Aja cha ve to, sum mu na ja cha koi ham. Cha hei chan jonglha maha jon he mau hi. Chai dimset. Chila teni na sum mu nei sap panon ta hi. Ijat na mu ma. Thingbou de ta, ni khutha 2000 3000 chu pha chu me. Chai vum set. Chai mi na kicho jia. Lam polong kikha jong le kivana di um tho tho. Moreh ai. Lim ka kap. Umbrella kitun uva. Chilang khu. Jonglha dimset. Gari ho hin dimseh seh a kipu phai langa pu jiu hi. Kari, kamati pam ni. Ha? Kamati pam ni. Kari. Kamati pam. Amo ma ju lo sanga ju pha joi lo. Ron ha bo kap tang na ja cha se hi behseh ve na. Interview ni kibol hen kitia. Moreh Bazar. Ijat na mu hon tai. 500 na. Phakhop set chu la keiho office kei sanga pha jo chu la. Na nao. Sum ho la kija cha dem pa na kisel am. Ka ve ni. Apon thoi e, ama hi, kanu hi. Ha bol ta, ha bol ta. Sum tampi na mu di chu.